Marieta ongoro kwa Edward Keoro korubokeira gaiga ninde no mogoko monene asiri tukuria rero asenge nchomurobiri oyo iga twachakire rero iga ngochitore kuumerana ne timu 15 ejitokoenda ko emepira erinde ribachake kwegera asenge njo ye tournament turachikoros mutuga iga egente getangani kabisa twanyorire nga timu chinyinge nji abachiko chicharia na gusabanga onyenja anyarikana banyare gokonywa emepira erinde ribanyetumia go practice so rero iganko aturi timu ejuna twateba 15 bokeire ngima gochakira orwakimate mpaka liasi koroche bons no barega iga igo bono emepira ye igatari omwerio bwa mangana ya iga muna nate bantu chitorosie tournament mutwa timu eji twabaiko batoro emepira na ndimo make sure mwatumire emepira ye konyara koba mukwegeria erinde eritogo chakorosie tournament monyore mubwatu bumanyi bonene erinde eritwake emepira ya itubuya emepira ye nechi gokonya abasae ekera tukuba emepira aiga ase community abasae baito mbanyore ribaga rigiya ryokwegera namba 2 amatuka ya iga buna muroche rero iga talent negente kenene gegwaka nabantu mono abantu bari bakire emepira buya muroche buna bamenyete buya babo Michael Lungaga iga muinane echirani yaito igo bono ntutageta abasae baito tobaegeri na barobu bari babwate chi talent banyare gochitumeka buya mutuga iganchi chikobakonya si nanche nago kire kyagera ntwa ikaransete no musiko yo tukamurangerio koro ku Edward tukamwekerengere twabwate cyabana baito buna chirusa cyabere chintambe erinde banyare goteberera mbanyara koro obusalia igo tukumwira nembia mono okorire ogwanchukwo paka toletere gachi timu 15 so twagokire tutaenjoy naenda yonsi akorire etogosaba barai bande bonse batoigwete babwatie ekerengere neka akorire igo twamwira nembia mono esa mwana yakorire tutaendelea kufunza vijana na kukuza talanta ayango tebia bachezaji ababono banyare kutia bidii kwa sababu talanta ngwakanire na ndio banyare kucheza kwa makini kwa sababu viwanja zetu mbiri buya mbanyare kuumia tugendere guchimutu bantu buno mheshimiwa yo support vijana inento kyomo goko manene ande vijana inunko batebiga mwegere monege nteke ngwakana kere na ndege nteke nechibesa rero gasinjika yo bisi talent na begwakana igo karibu sana na twaenderere bosio na bande bonsi abantu baito be county ya Nyamira onde bwensi okwerwa konye vijana twamwariganiria tokonye mono buna Nyamonge gaiga tubwate talent mbwate vijana 100 bwate talent lakini support tindanyora bije mashabiki na bachezaji umuroberi yo chakire no muyore maungire mukono yo nyachakire asante sana.